ТӀаккха и спецопераци вай Россия юкъахь ду вай, Россия йоккха пачхьалкх ю, тӀаккха ницкъ болуш пачхьалкх ю, оцу пачхьалкх юкъахь субъектехь дехаш нах ду вай. ТӀаккха оцу хӀора Россия пачхьалкх даима йохо гӀерташ, хӀокху чу эрчалла, боьхалла чу яха гӀерташ, Запад эр ду-кх вай, Западная Европера, Америкера, Канадера къаьстина и агӀонаш. ТӀаккха эрчалла хӀун ю вайн, вайна нахана юкъахь зударшна ладугӀуш я боьрша нахана ладугӀуш дийца там болуш дац иза. ТӀаккха вай, масала, дуьнен чу даьлла божабер далахь, шен пол ша харжа еза боху цара, кхуьнан доккха хила ша харжа еза и божабер далахь, шен лаахь зудабер хила йиш ю. Зудаберан шен лаахь ша харжа а хаьржина боьрша стаг хила йиш ю бохуш, оццул сийсазалла, оццул боьхалла ю, масала, кхайкхош ерг. Оцу Западной Европехь къаьстина, вай дехаш долуш Россия пачхьалкхехь, тӀаккха ала а элира президент волуш волчу Путинс, тӀаккха и Россия пачхьалкхехь да верг да хир ву, нана ерг нана хир ю, и вай пачхьалкхе цкъа а кхочур дац аьлла. ТӀаккха Дала мукъ лахь, и вай пачхьалкхе и боьхалла, сийсазалла кхочур яц, вай дин лардан, тӀаккха вай тӀаьхье ларъян, вай чохь дехаш йолу Россия пачхьалкх, вай нохчийн республика вай ларъян, тӀаккха арабевлла лелаш бу вай кӀентий, Дала аьтто бойла церан, тӀаккха лазийна чов йинчунна, масала, Дала беркате ерзойла иза, нагахь санна Делан Ӏажал хилла гӀазотехь кхелхина волчунна. Иза гӀазотехь ву боху бусалба дино, хӀунда аьлча цо ларъеш ерг, тӀаккха дин маршо ю-кх, тахана вай махкахь, хӀокху Россия пачхьалкхехь, хьайна ма-луъу дин лелош ду, моллал кхойкхуш ву дийнахь пхиъазза. ТӀаккха марха кхобуш ду, зуькарш деш ду, зиярташ ду, Къуръан дагахь Ӏамош. Хьуьжарш ю, хьайна ма-луъу хьаьжцӀа, Ӏумрате воьдуш ву хьо, пачхьалкхо вохуьйтуш ву, масала, тахана массо а агӀор и болхаш беш, гӀо деш, араваьлла лелаш вай паччахь ву, Дала Ӏалаш войла, Рамзан-Хьаьжа. ТӀаккха, масала, и белхаш сийсаз, цара оцу Западо вайна чу яха кечйина йолуш йолу, тӀаккха и сийсазалла вайна Дала лардойла вай, и чу яьчий вай, вай нохчий хир дац, вай бусулбанаш хир дац, вай цхьа, тӀаккха цхьа акхаро яха гӀерташ бу уьш вайх. ХӀара Россия йоккха пачхьалкх йолуш, хӀара ницкъ болуш йолуш, хӀара шайн куьйга кӀел ца йохуш. ХӀуъа дина Россия пачхьалкхо, йохийна, хӀаллакйина и цель йолуш, и Америка царна тӀаьхьахӀоьттина йолуш волу и кхин йолу пачхьалкхаш ю, Дала мукъ лахь церан и чекхдер дац, вай кӀентий бахьана долуш, тӀаккха российский, масала, къам бахьана долуш, вай нохчийн къам бахьана долуш, царна моьттург чекхдер дац, вай маьрша, стаг верг стаг волуш, зуда ерг зуда йолуш, тӀаккха шариӀато ма-бохху, Дала мукъ лахь, дехар ду-кх вай.